Hambai rwnai chini tabuk TSF ni existing chini president, GS tei borok executive committee tei joto chini phaima da phainai no bisi kwtal ni phail hambai ma rwo. Ang puila nakar sannai, tamni hinkhe ang montri ni tongma jorao ani Tiprasa kokjago. Onek borok ano phone khaikha, kintu ang phone o jawab rwmaya. Tamni hinkhe borok chwng thaisa phano singya, singnani borok proyojon nangjakya. Ang tribal welfare minister, forest minister, kintu borok chwng thaisa phano singya. Oboni bagwi ang bwkha belai dukhu nangjak. Ang tini dino ang thangnai kha hospital o, loge loge thangkha ang, oro ang phaikha. Aboni ang bar bar sao, nwng montri wng phano, even mukhyamantri wng phano nwng nini ichha ni samung khlai maya. Obo kubui Tripura haste o chwng kuno justice maya, social justice chwng maya, abo soitto. Ani kwbangma borok rok nijini hago tongwi hani malik wngmaya. Ang ono bar bar ma sao, 60%, 70% poribar tabuk phano nijini jagani bumung kwrwi. Chwng khasa tongo. Chwng tamo mankha? Nini nok thaisi nini bumung kwrwi. Nwng unnoti wngya phai da? Chini Kokborok 50 phone thangkha chwng ma saya. Nwng manjakha hai de chwngno? Kwbangma maithok injustice. Oro Robi Liton kunu bichar mankha. Kutnabari sokjakmani chwng mankha. Kwbangma chi borok butharjak kha. Kubun justice kwrwi. Obono sabo kok sanai? BJP kok sanai? CPM kok sanai? Congress kok sanai? Ta montri rok kok sanai de, montri rok saya. O sobche chini bhul. Soitto kokno saraya chwng. Kubuino kok saraya. Chwng belai kheno paijakani kwlai. MLA mankheno paijago chwng. Montri mankheno paijago chwng. O block chairman, hoboni chairman, kaisa quarter mankha, pawi thangkha. Boni bagwi takhuk bukhuk ang agebo sao, ang montri tongmo sao, ang khusi ya, ang santusto ya. Ang kunu khaina kwrwi. Chwng salai kok kokjak phro. Ang Ratan Nath no sakha. Bo ani tei kulu swngwi ang no sakha. Tang tong thaisa no kok swngya. Borok khe sio kintu. Masa Tiprasa neta, montri, kuno swngjakya, kuno khobor maya, tagu maya no. Tagu maya borok. Hai nam mantro montri, nam bodo chairman. Ang sara 4 bosor tongkha montri, ang sai mano. Tophan chi borok khusi. Boni bagwi tini borok kom tamoni wngba. Tabok phan chi borok jatino hamjaknai kwrwi. Hano hamjaknai kwrwi. Ang tini kok ma saka tini okra rokno. Tamo TSF rok bwswk kosto mai tongna. Na rang puisa kwrwi. Pot khoros kwrwi. Khai tonglai jabla. Ekmatro jatino hamjakna bagwi, dophano hamjakna bagwi. Oni upadi khai di, no pot khoros mannai, rang mannai. Jokhon ang TSF president tongphro, obo itihas ma sanai. Ang jokhon TSF president tongphro, chini Jitan Chowdhury montri, ano bar bar no saka member phai de. Nwng aro kunu maya ang sai mano. TSF kunu maya. No kosto khe ma tongo. Chakri maya, rang maya. Nwng tam hai khai tong. Nwng phai NGO khai phai di hano sao bo. Nwng TSF ya khai phai de. Nwng NGO khulok di. Ano rang je nang mari nai. Bo aphro montri tong bo sao. Ani TSC rokno hwnkhe mase mase beton ma rwo hi sao bo. Nok bara ma rwo, beton ma rwo. Tophano si TSU khainai kwrwi. TSF hwnkhe kunu rang maya, bekar. Tophan TSF abo dol dol wngwi tongo. Bo bono wanajago. Ano khud sajak Jiten Chaudhary, ang bung khai ma sao. Ekdino bo phaikha chini TSF meeting o. Abo kaisa itihas. CPM neta TSF ni freshers meet o bo outla bo phai attend khai phaikha town hall o. Bono puila CPM neta oro phai bo kok saphaikha. Jokhon ang TSF tongphuru. Aboni ang belai hambai ma rwo tini. Ani TSF no belai hambai ma rwo. Ang agi bo kok sakha. Ang jokhon IP tongphuru, ang tabo kok masa bwkhani kok ma sanai. ATISA khai ang mana khaikha. Ang bar bar sakha, ATISA ta khai de, ta khai de. Patal Kanya khaio aphuru. Ang sajak, ani party bo sajak ang, ang le muchuk ya. ATISA khaina ang muchuk ya, ang bwkha bai sajak. Meeting o sakha ang. Tamoni ATISA, ATISA khaina ba TSF tongla? Chwng tongma si kisi sasa. Chwng hai nai he, divide nai he da. Do oino khaimano. Politics khaimano kintu student. Tam chwng borok thwngna ba, tamno bagna ba. Takhuk bukhurok jora tongkho. Chwng kwthang tongkho. Chwng mar lainai da waisa kaham khlaiwi. TSF rok sai thangkha. Borok khel khai tong tabok. Tak social media ni jug. Bo neta kaham, bo neta bo, borok jasai khai tongo. Ani kwbangma intellectual tongo Tripura rajyogo. Agini hai English chwng bahaino. Kwbangma chini ukil tongo, lawyer tongo chini. Koto koto officer tongo, doctor, engineer tongo. Kwbangma lekha kwrwng tongo. We are sufficient manpower in Tripura. We are sufficient. Chwng fight khaimano. Tama khe chwng bwkha kwrak wng nangnai. Kubui bai samung ma tangnai, sotyo bai samung ma khlainai. Ang kha o chwng joy wngnai, chini TSF teibo raknai, je mansa chwngbo chubanai. Boni bagwi ang tini omono sao. Ang puila phaikheno ma sakha, tamse borok kom chwng oro. Boni takhuk bukhurok ang kok saliya, tini okra tongkho, borok kwbang kok sanai. Ani jora kom, ang tei Omorpur thangna nango. Ani ba ang puila se nakar sano. Tei puila o nakar sano. Oro ang kokjak phuru ang nugwi tongo. Moglai nuk ang office nai tongo. Ang muktwi phaio. Chwngbo TSF khai phaijak. Chwngbo kokjak kha waini waitham. Ang onek bujakha TSF khai phuru. Ang swprakjakha outlago. Bokhorok phati bujakha, khitlang kukha, ang bujakha TSF khai phuru. Ang muitu mano. Boni takhuk bukhurok, norok ta uanadi. Chwng borok kom wng mano, kintu kubui kaham khe kisa no wngo hai se. Hamyano bisi kwbang. Amoni bagwi ang chwng kok kachinai, haini hai ang surinai, o tini bisi kwtalo chwng teibo kaham khlai chini dophani bagwi, hani bagwi chwng samung tanglainai. O kok saino, o asanai rokno ang jotono hai hai hambai tei khulumbai kha.